Lapen akaprek kaprek BJP a-workers atum tame nelitum aphan nangpachetong thekthelang lo anta. Pherepik atum phone anta chi-contact ahi bon. Neli si koson MAC ma koson elected atum ma koson neli kaita neli karju. Si nanglitum aphan kachiningri lalo. Only review ta amephu atum pen, apar tame la PG sir atum do pusi alangtum nelitum aphan nangpachetongji aphan tame alangtum ta nangpabor-idunpo. Apar tame laso kachesong tame alangtum nang-arjap thipik pusi itum ta kroilo. Si pini kachesong lake ason tin tame kenangsot saidelo. Si lake kenangsot saide kachesong lo make. Ilitum ke lake lason atum tahai pusi, latum ke ali kachoyam tahai pusi penang atum ke matha do non an tame. Si pini itum mo pen ta klardak alam itum aphan thanlo, lake amethang jongjong ale aphan kali. Bonta me itum Nilip kadokave atum tame bang bang a constituency ason ka-develop kachingthur ason thaksi itum along tame chingthur nangji. Itum ke constituency 25 along itum dodunlo. Last second a constituency lo itum ke. Apotsi dak ta constituency pudetlo apotsi latum ta 20,000 so a population do apotsi latum aphan Nilip pu nangnelo apotsi latum aphan ta pu amatsi amen nang-irlok chonang itum kedamtang an theklong ke. MAC atum aphan a-power ma ave. Lapen hala elected atum, elected MAC abang tame itum aphan a-response an-o-e nong kedamtang an ke la theklong. Si setame only review ning isipet kedo pen apotsi lapen kethek kere atum saide, students atum lapen intellectual atum dopik apotsi kedamtang an kachesong ko-an MAC atum elected atum hangdun sa longle same only review atum itivet kachesong pen apotsi bus tame itum aphan longlo lapen dolong dak pilo Koilamati along dolong an ajir keding nik lain ajir Karbi Anglong pen adolong kekim pen ketangder nai adolong lahenlo. Ta patangderlo lahenlo. Lahenlo angthek ke do-o kangyang latum kethan lap ke sitame itum lalo. Dak yo non dak Ru Semson Sing Ingti akumlin jongsi dak elong epo, elong kena Koilamati along latum jongbon mission tini do. Hadak jongsi klemlo pote ko-an kelang meji dak non ta alon dopikji dak. Lasi lahai ke non ruling along kedo atum si keklem nangji akam same keklem kle-ong pen apotsi all Nilip youth atum kamatha a-vision ingtui ving pen apotsi latum kamatha ponthek apotsi latum aphan me choro parpiklo. Lasi neli nangtum aphan kejutsi kachiningri abang lahenlo. Arni sopik apotsi neli ningjedetlo, la-an tame akenangsot saidelo. La-an akenangsot angbong tame mo nelitum halaso Tiger Project ahut nelitum kachesong, nelitum amekkri ke non ta kloring ranglo, ko non ta kove kachi atum ta chi-ingtungdedetlo, hem mek jangdet ke lason saidelo non. Tame laso along ke nangtum nangkarjapdunvekji aphansi nangtum aphan chiningrilo. Lasi neli choro thulo, nanglitum laso program kebi ponthek apotsi lapen lake chunvekji lapen itum penap penap dik angbong itum a-result mesen longji apotsi neli ning kethe vet do lapen apar tame la kadokave kachesong an ke akenangsot saide apotsi chunvekji apotsi neli kroilo. Lasi neli lamthe aphan ta chohoi nangne, lapen MAC aphan ta nangli arlo arlo pen kipi akam nangklem nangne. Jongsi Nilip arat aphan kachinghon abang pulo tangte, nangli ahok a-leader, ahok BJP a-leader pulo tangte, labangso sorkar dotik nangli Nilip arat aphan pachingthurnon, non BJP along keklembom atum. Lapen nombor hini ne kaningjedam kangtung ke, mo pen itum a-ik atum ta me pulo so arlo keso pu. Delivery a-case, penang an atum so chopethepo. Lapen 9 months anlo pulo tangte, oso amahang kepathek pulo tangte, pini pone, penap pone, thangta chipu thekthe. Bonta mesen hospital kave pen apot, langroi langcheng nangkepar nang pen apot, aso kithilot atum sitame dolo, apor arlo kithilot atum sitame dolo. Pi apotlo pulo tangte, lake Nilip a-MAC kangsamri pen apot, alam kedok chot pen apot. Lasi pini pen nangliphan chiningrilo, nangli jongsi inglong arat aphan chinghon dok pulo tangte, nangli mesen hospital nangpinon, mesen a-doctor nangpinon, mesen a-facility nangpinon. Lapen ako isi kachiningri kangtung ke lelo, delong, pini arni mesen adelong kave pen apot, penang atum karbar kachoklem pen danglok, penang atum hem rit ahormu kachepon sitame kasiksakpik, keso kachelang pen danglok, lason kopilo ma check plakpo, laso check aphan itum Karbi pen kipu kipu ne ne chetengnedetlo, sitame lason plaksi, raksi, kesodet aphan nangpatiboi. A-video kelang pen sitame ne ning dukvek. Sita ili ke di, ili ke ejakong ave, ikhi adat ave, ingjinso suk sitame kerabunji aphan ave. Pi apot ma pulo tangte ede thihek ason. Lake neli kachiningri kangtung ke lalo, nanglitum BJP along keklem atum, nanglitum ahokpet a-leader pulo tangte, nanglitum MAC akengri damsi, non iphong phong ke, alangliphan, labangso arong rup aphan, mesen adelong pinoi sar pusi nanglitum ningje nai, neli kipudamji pu abang ke. Lapen nelitum ning dukpik, athe kedamtang Nilip along so arlo atum lun kachoyan aputhak sitame, abatai abatai lo Himanta Biswa Sarma along kedam, abatai abatai lo CM sir along kedam, abatai abatai lo DC office along kedam, lapen abatai abatai lo Nilip MAC ahem netum memorandum kipi pen danglok, kachesong pen danglok, ahir kangtang pen kangplong tekanglo. Labangso alo nangtum turi non, netum BJP sorkar pensi tupo pu. Non ke kopisi alam nangklanglo ma, BJP aphan ke vote pipe si, latum aphan kosonsi lun pen pajokpo pusi pu. Tangte halaso ahut Karbi akhei, Nilip arat ajoine pen alang MAC keman kalima. Dei, lasi itum matha sinang. Lasi itum Nilip arat non pi apotsi sung nangkok ma pulote, itum ahok a-candidate kachongvai thekthe apot neli kipudamji pu abangke. Itum election apor lo pulo tangte, itum abe abe si dunji, komatsi poisa kipi ma laphansi itum jokchoji lapu. Pon penang kejong pon asong do, lasi labangso kachesong nanglitum kehang pon asong amung jongsi council pen nangrapdundedet, nangpachunpipedet pulote nangtum ko-an kachesong akangtui angdengdeng ponji? Aphrangsi pini ladak Isom Tini Lilong nangchetongdun, apun babe media korte do-an pusitame aphrangsi pardom pajirlo. Si pini All Nilip Youths pen chesong, aphrangsi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum aphan nangkelang kepangkre ajoine si nelitum pini chesong pon nangkoklo. Lasi pini All Nilip Youths pen akemang labangke nelitum penang an kejong pon ason do, dak longle patta pen danglok, tovar me lang pen danglok, dak kadokave education ahin pen kecharli, lo kecharli asai ahem kememe pen education system kelar nangji pen danglok. Nelitum penang an, nelitum ladak kachesong pon do, lapen kejong pon do. Lasi pini abangke nelitum kachesong abangke nelitum ke dak ke peaceful demonstration si nelitum chesong pon. Lapen pini abangke nelitum ingsamjin akachesong si nelitum ke labangso asai si kedeng pon, labangso asai si chesong pon. Lasi nelitum All Nilip Youths pen pini ladak kachesong abangke nelitum dak pini sitame lamthe sitame chethan ponlo, chimum ponlo, nelitum All Nilip Youths pen akemang pensi chunche. Pulo tangte nelitum kevangjilang abangke nelitum abang kachesong abangke ansi armu pachetong pen nelitum ansi ardi dojot pensi nelitum kachesongji, lasi kachesong avarsai abangke mo nelitum apor lo pini nangthanji sitame prekjak kachesong lapen sodak kachesong si nelitum abangke next abangke nelitum kachesong pon nangkok. Abangke nelitum mo kevangji arni si nangtum aphan than ponpo. Sitame non amat ke nelitum labangso peaceful demonstration, labangso ingsamjin akachesong nelitum non kedeng pon, labangke nelitum Nilip apharman aphanlo, Nilip constituency arat apharman aphansi nelitum ladak kachesong pon. Tangte non la Nilip along ilitum ketheklong abangke la PMAY-G ahem non nangkele do, labangso abang third party chejokdun longle pusi Assam Chief Minister pen ta pulo seta non dak abangke third party atum dokok lapen block asor ta labangso along kacherapdun pen poisa direct transfer dokok hala dukan atum along, labangso aphuthak hini pen kopi kachesong si nangtum deng ponji pen langdunji sa? Non amat ke hemso pen danglok, dak PMGSY ahem pen nangkele pen danglok, ladak penang an schemes, government schemes nangkele do. Lasi hala abang government schemes nangkele pen penang an dak third party kachejokdun pen, ahokpet rat atum kelong nangji ahut abang kelongle dopik. Lasi halaso adim along abangke, Nilip along abangke penang an la ko-an ma kechokche kedo latum aphan abangke nelitum labangke All Nilip Youths pen nelitum labangke action enpon vekpo lapen nelitum council aphan sitame komat ma kechokche nelitum aphan sitame birta nangpinon lapen nelitum ta un-an nelitum ta langdunpo lapen komat ma kechokche nelitum alangsun aphan nelitum action enji lapen nelitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council.